CCTV. Arngut ki Longkmie ki laduno yala kajong kajing em. Bat iway Khyllung ila Mynsaw jor. Hadien bakakali Alto keten. Kala let bantara na dien jong Trok kabayeng harut surong. Ha kani kajingja unongnya yakakali Alto ru ula Mynsaw. Kani kajingja kala jaha ka arpusan tarik ukala lingkot arjar arpunreo. Ha kapor kumbah nyaw baji AA. Ha surak ba National Highway 6 kabahap hakibenta jong kasinong mau diang ha Ribhoy District. Ki pulit kanong po kila yo jingtep kila lej mardor syaka jaka balaja ban a jingerap yaki balaklat bar yaki ba Mynsaw ban penkit sya hospital. Auto bantu tu ha. Ini kemarin sih. Belum arah kita lapai kiri. Abang. Belum mengrit ha. Kini kejingja hadsya kami i hari kaying jongi lima bagi samarjan. Dengan syu suku jing seorang punyu dunai tengi syok yang try padi ba syu pangcat tayar ne nyuntai hadin kadno kan minit pad ni snow ki ambulan tak teng yawan mare nilap hang bala bun ki breu ki kali ki ya ki yang hanrei di Khyllung la syura akti di pensi jonga kasna ma syu jau dan bayarap dan dapet je i ngasyu halang darap lam ni Khyllung tablet ko kali naiting ki polis naiting ino berengkam kali kami sim breu ki rakyat i tab kali kat ki kali ki yang balik merak ki ang kali tengok kini ki kali pak kini ki ki bayang ni dan iba iba isoong kan am ali kapil jangan isar asya bisa khidmat ya pensi jangan ira sekolah hospital pat kita iba de plus tanya wan sahang ni ngawan mare ni ki breu ki pat lagi mobile phone dem kong ki pat mobile phone ki ring video pelan saudang yang tu kanat jeng ki breu nampak kali ni nyimnat balik pet nama ni tieng bagi kita ki kintai breu bentan rungin la ni ki rang ba breu jibun hang tu ali sajaka bagi ni rap tap ki mobile hapla patran la ni hapla jong ki ya rap tan se ngat lat pada ti ban rap ekmen sim breu andrai barak ki muja ban ring video le se ki kwa ngam tip ya kai kada ringi para men sim tingi kwa em ba ban rap Bahkan Arngut kita nampak kali kat tinggi ni. Ke jingtip jangan terai sangut kita dua kali. Kenut sembarang sekali. Ar kentai sembarang ini driver bagi Khyllung barit. Khyllung bikin